Programa Susuk Wolbachia sei estende to'o Janeiru tinan 2026, hodi hatene nia progresu. Programa Susuk Wolbachia ne'ebé lansa ona hodi husik iha Dili laran atu prevene no redús moras dengue iha Timor-Leste foin atinje pursentu 75, nune'e Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu informa, programa ne'e sei estende to'o Janeiru tinan oin, hodi kompleta pursentu 100, nune'e bele prevene no redús kazu dengue. Ita sei estende to'o Janeiru, para atu ita bele maksimiza ita ninian intervensaun sira ba iha terrenu ne'e. Narsá sei konfunde hela, maibé programa hotu-hotu ne'e governu kuandu hatán atu halo ne'e signifika katak nia tetu tiha hotu ona, di'ak ho la di'ak ne'e mak ba ninia povu ne'e mak oinsá. Mas ida-ne'e ami hanoin dehan di'ak liu. Meius de kazu dengue ne'e, ita-boot sira haree tinan hirak liubá ne'e, nia kazu dengue ne'e sai maka'as loos. Mas ho estratéjia lubuk boot ida mak ita halo ona, tinan ikus-ikus ne'e ita komesa hatún. Antes ne'e, Diretór Gabinete Polítika, Planeamentu, Kooperasaun no Dezenvolvimentu Saúde hatete, hafoin Ministériu Saúde implementa programa ne'e, númeru kazu dengue seidauk iha mudansa signifikante, tanba susuk Wolbachia presiza tempu tinan ida ba leten, foin bele hatene iha mudansa ka lae. Tuir dadus husi Saúde Munisípiu Dili, hahú husi fulan Agostu, rejista kazu dengue hamutuk 500, husi númeru ne'e na'in-rua lakon vida. Pasiente sira ne'ebé sofre moras dengue ne'e, maioria tinan 5 to'o tinan 15, maibé iha mós pasiente balu ho idade produtivu. Dilma Suzeti, GMN.